Inggih. Suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Ratu Ida Dané sareng sami, sadurungnyané titiang ngawit ring sajeroning pamargi, ngiring riki raga sareng-sareng nunas ica, dumugi astu, napi sané kaapti ring sajeroning pamargi, iraga ngaturang ayah ring saprindikan puja walin Ida Batara, sida mamargi antar, rahayu rahajeng, sekala kalawaneng niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dané jero mangku lanang istri sané banget kasuciang titiang, rauh ring para manggala, para gusti, suryan titiang sané banget kusumayang titiang, rauh ring Ratu Ida Dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Suksma gargita ring sajeroning pamargi, riantukan nemu ring sajeroning dina mapahayu becik, iraga sareng sami prasida mapulpul, ngaturang ayah, nyarengin, nyaksiang minakadi puja wali pelawatan Ida Batara napak pertiwi. Astungkara ring tepengang jaman sakadi mangkin puniki, iraga setata taat prokes, setata nginutang ring sajeroning pamargi, napi sané sampun kapicayang antuk pamréntah duéné, astungkara malarapan antuk yadnya, malarapan antuk seni, prasida ngamanggihang kaparipurnan kalanduhan. Ratu Ida Dané sareng sami, ring sajeroning pamargi sakadi mangkin kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang kangkat ring wewidangan banjar duéné ring Lebah, Bukian, Payangan, Gianyar. Indik pamargi sadurung iraga mabah ring sajeroning pamargi katatuaning satua kasatuayang indik calonarang, ampurayang pisan. Nénten wénten manah titiang ngwikan ring sajeroning adnyana, naginging tasik ring sajeroning segara, ngiring driki iraga sareng-sareng malajah ngangga, mangda prasida iraga sareng sami tatas uning, nak nguda iraga magadang ket ka peteng. Kanti iraga mabalih ada unén-unén sesolahan, wénten calonarang madaging watangan, sing ada gaé lén kal jemak. Artinyané, segala sesuatu hal apapun yang akan kita lakukan yang terkait dengan seni, adat, dan budaya, ritual keagamaan, sudah sepatutnya iraga ngerti lan paham, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Indik pamargin duéné, yéning iraga maosang seni, seni punika artinyané seneng. Napi ja kakaryaanang yén sampun ngaryaanang masyarakat banyak, pada prinsipnya seni nika seneng, nika kabaos kalanguan. Yéning seni ngaryaanang nak gedeg nika seniman, seniwan wastané. Élingang. Seni apapun itu merupakan sebuah hasil karya cipta karsa manusia yang membuat rasa keindahan dalam diri, ngaén iraga demen, ngaén iraga bahagia, nika seni sanding langu, kalanguan wastané. Élingang. Nah, mangkin napi ja saluiring sajeroning panca yadnya iraga maagama Hindu ring Bali tidak luput dari yang dinamakan dengan seni, adat, lan budaya. Élingang. Nah, seni sané kaangkat mangkin puniki wantah seni sakralisasi riantukan terkait dengan linggih Ida Batara tedun napak pertiwi. Tedun napak pertiwi, tapak pertiwi nika konsep dari swastika, konsep keseimbangan. Pertiwi bahasa lain daripada tanah, tahanenah. Napi sané katahanan, sad ripu, sad tetayi né ada di awaké, demen marah, demen uyut, demen memaling, ana séwa lan amesti, mangda bisa iraga menghargai dan dihargai, élingang. Niki tujuané napak pertiwi, konsep keseimbangan, parhyangan, palemahan, pawongan. Dalam tatanan Ida Batara tedun napak pertiwi, pelawatan Ida. Niki lawat. Lawat Ida tedun Batara, bataran linggih Ida Batara tedun napak pertiwi, bahasa lain daripada pertiwi, tanah, tahanenah. Napi yang perlu ditahan? Sifat iraga wé, buana alit kalawaning buana agung, da gedeg, da uyut, da seleb layahé, da ngang gigihé cara celuluk raga. Da seleb layahé cara rangda nyén, ampura niki. Kita harus paham dengan konsep tatanan seni, adat, dan budaya. Yéning sampun iraga ngerti tentang tatanan seni, adat, dan budaya, niki merupakan sebuah refleksi cerminan iraga. Yén nak luh gedeg gén basangé, nak muani gedeg gén basangé, tan pénah iraga cara raksasa. Sangkaning yén ka pura maudeng, yén iraga ka pura mapusung gonyér, pang ten magambah, pang sing cara buta lan kala. Ki suluh. Élingang. Yéning raba ngerti ring sajeroning sesuluh puniki, seni yang sudah melewati sebuah proses sakralisasi, artinyané sampun kaupakara, nika artinyané seni yang disakralkan. Pelawatan puniki sampun disakralkan, sampun diupacarai, melewati sebuah proses, sampun kapasupati, niki pinaka seni yang disakralkan. Kéwala élingang, seni sané kabaos tenget nika mangda prasida iraga ngerti lan paham, pang sing iraga nganggoang kita. Kadang-kadang seni yang disakralkan, ampura niki rangda, barong, celuluk, niki seni yang disakralkan. Tetapi karena seni puniki tidak bisa dipahami, kadang-kadang yang menarikan seni sakral puniki melewati daripada proses ruang dan waktu batas sakralisasi. Kadang-kadang prestise diri yang bermain. Ki perlu dipahami. Mangda sampuning raga gangsaran tindak kirangan wiwéka, uning ring sajeroning pamargi, geguat iraga maagama. Semeton sareng sami. Nah, mangkin wénten ané kabaos calonarang. Seni dalam sebuah karya sastra wénten geguritan, wénten satua, wénten lontar, calonarang. Seni calonarang. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah karya sastra, wénten geguritan calonarang, wénten lontar calonarang. Calonarang bisa dikategorikan sebagai sebuah ilmu kedigjayan, wénten niscaya lingga, nircaya lingga. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah seni pertunjukan, wénten pementasan calonarang. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah nama tokoh, nama lain daripada Walu Natendira adalah Calonarang. Yéning Calonarang dikaji dalam tatanan nilai teologi filosofinya, calon bakal, arang abu, berarti iraga jak makejang kal dadi calonarang, calon bakal, arang abu, hidup pasti kal mati, iraga calonarang jak unyangané. Yéning iraga sampun paham kén suksmaning calonarang, wénten simbol, simbolik, wénten satua kasatuayang, rwa bhinéda, jelé kalawaning melah. Kéngkén iraga masesuluh, cingakin pelawat Ida Batara masolah, cingakin minakadi satua calonarang puniki wénten kekalih rwa bhinéda, barong jak rangda masiat sing taén ada kalah menang. Nika artinyané dualitas yang berbeda menjadi sebuah kesatuan, Bhinneka Tunggal Ika, ya. Berbeda namun satu. Nah, ritatkala calonarang puniki kaangkat, pastika kawéntenannyané minakadi tantra kekuatan. Kekuatan yang bersifat absolut, yang bersifat abstrak punika kita hadirkan dengan sarana upakara banten, menghadirkan kekuatan yang bersifat gaib, ngiring nedunin Ida Batara, tantra kekuatan, yantra, mantra, mandala, genah, simbol-simbol suci, wénten upakara pinaka piranti dasar nedunin Ida Batara. Nah, yéning sampun iraga paham ring sajeroning suksmaning, ring sajeroning pamargi seni sané kaangkat, niki sampunang iraga ayuwa wéra, sampunang iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Contoh kecil, calonarang mangkin wénten watangan, irnung, irnung, liak mai, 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 amah né, liak mai, meca-meci dan lain sebagainya. Wék, cuy, di lingkungan sakralisasi terjadi, kabasma iraga kén duén Sang Hyang Taksu, élingang. Contoh, ritatkala iraga ka pura, pur ngarané bénténg, ra ngarané kekuatan, ketika iraga hadir dalam suasana sakralisasi ring genah sané pragian suci, nu raga cuah cauh, yan ci kija né, ci ba kéné, ci ba kéné, dan lain sebagainya. Ampura, terlepas daripada kebiasaan yang kita ungkapkan sehari-hari, iraga engsap, iraga masuk ring ranah suci, kebiasaan jumah meca-meci, kat aba di pura, apa buin iraga ngujar ala, ngujar apergas, meca-meci, misi makecuh lantas di pura, artinyané iraga ngrereden linggih Ida Batara, kabasma iraga pitung keturunan, mati salah pati, ulah pati. Contoh sederhana, wénten gamelan manut ring sajeroning lontar prakrempa, ning nang nung neng nong, ning pikayuné, nang tenang iraga, nung adung iraga, nong gandong tugas masing-masing, neng sobiah gaé pang patuh itungné. Kaplak lacur kat langkin gamel, da jeng langkin gamel, panggul langkin kabasma antuk linggih Ida Sang Hyang Iswara, lontar prakrempa maosang. Tan tiang maosang lontar ajak ngorta. Yén iraga ngigel purun cuaca, tan nginutin sesananing pragina, Siwa Nataraja kang ginawé. Nguluk-nguluk iraga di banten, santarpini pinaka déwané, artinya semua pekerjaan memiliki resiko kerja. Nah, mangkin wénten calonarang, lawatan Ida Batara tedun niki napak pertiwi, iraga ngaturang ayah. Pertama, ritatkala calonarang kangkat, pasti sering terjadi kerauhan. Pasti sering terjadi prestise diri. Sering terjadi hiporia, surya siu. Napi mawinan? Mapan iraga tan ngerti ring sajeroning suksman calonarang. Contoh sederhana malih, tiang kocap kasengguh bisa ngigel rangda, ngunut ring linggih Ida Batara masolah napak pertiwi, pang dot kadén pang paling bisa ngigel rangda, masebeng kerauh di tengah kalangan, pang kadén serem. Artinya punapi? Pemahaman sesuduk menjadi tukang ngigel rangda tan telep. Artinya né kembali kepada iraga nak nguda janiné. Nah, mangkin wénten calonarang kangkat. Ritatkala wénten calonarang, wénten simbol-simbol silih sinunggil, wénten watang-watangan, bangké-bangkéan. Niki simbol diksa. Niki simbol penyucian dalam konsep tatanan padwijati. Diksa artinya meningkatkan status uling mangku dadi bawati, sangkan bawati dados ulinggih. Diksa dalam tatanan calonarang, uling jelema dadi manusa, manusa dados suputra. Élingan. Niki mangda prasida katelebang dumun ring sajeroning pamargi kangkat. Mangda prasida iraga uning ring sajeroning suksmaning pamargi. Nah, yéning sampun iraga uning ring sajeroning suksmaning pamargi calonarang, calonarang niki madaging watangan, niki konsep penyucian, peningkatan status uling sirep, matangi ragané uning, berjanji untuk menjadi lebih baik, sing merekak. Wénten Ida Batara napak pertiwi, rauh tedun, kerauh iraga. Nyemak keris, ngambil api, keris artiné lanying, lancip, tumampek, dekatkanlah dirimu dengan yang tajam. Pikiran deng awak kerauh di gumi naé. Jemak api, Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Dedeling, Sang Hyang Dedari, artinya né bunuh, matikan sifat panas, sifat marah dalam diri, pang nyidang somya Brahma mulih ka Wisnu, mulih ka Siwa, landuk dadosné. Sing jeng awak nyemak keris matebek bin mani ngangken raga ngedig tangkah majalan. Klaster kerauh nika wénten kalih, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Yén kerauh déwa nginutin sesanan déwa, dit sinar suci beliau, élingan. Yén kerauhan buta lan kala ngentungen banten, ngantem pemangku, nuding-nuding, meca-meci, ngujar ala, ngujar apergas, nika kerauhan buta lan kala. Untuk supaya legal menjadi kerauhan yang patut disinggihkan, harus melewati sebuah proses masakap, madatengan, pabia kawanan, mabersih, mawinten. Nika baru sebatas tatanan dasar. Élingan, sing dadi ngawak rauh yén patuh cara negak montor, sing ngelah SIM tilang nyén. Hati-hati. Lontar krama pura ing raos sing taler manut ring sajeroning rwa bhinéda tanpa sastra, sang sapasira manusa kerauhan ngaku-ngaku déwa, ngangken déwa, mapi déwa. Cuah cauh rikalaning Betara tedun napak pertiwi, basma kapastu pitung keturunan, mati salah pati, ulah pati, élingan. Karena berani mengatasnamakan Ida Betara, padahal sing Betara tedun. Élingan. Yén dot kerauhan nak dadi pelajin. Sing lapis, kerauhan ampun. Kalihné jak tunangné, kerauhan ampun. Utang akéh, kerauhan ampun. Élingang, kerauhan dalam tatanan seni adat budaya di Bali punika terjadi dalam ranah sakralisasi. Wénten upacara, wénten banten pinaka dasar untuk menghadirkan kekuatan beliau. Yén sing ada banten, ten kerauh wastané, nika kerangsukan utawi kesurupan. Élingang. Yén kerangsukan punika unsur kesengajaan, pang jelék, pang nyak ngenah jegég, pang nyak ngenah bagus, tinting tangis, kelabang sutra, pis Arjuna, Pasupati urip. Air mata duyung, pang nyak kebal, umbi baneh, besi kuning, celepan, itu unsur kesengajaan, kerangsukan, rangsuk memasukkan. Nyak luung bisa ngendaliang astungkara masari, prabot ngendaliang raga, uling memasukkan panglantih, pangéger, pangasrén, guna-guna, makelo-kelo dadi bepangliak. Oh, sing bisa ngendaliang barang macelep, panak jangkut kadén ketimun, kurana jangkut kadén bé siap bé guling mapanggang. Taén céléng, taén siap, kadén hamburger, oh. Nyungsang pamargi niki élingang, sangkaning yén dot jegég ke salon. Yén dot bagus melajah. Yén dot dueg. Élingang, ki sebuah proses. Yén kesurupan bermain di ranah tatanan psikologis kejiwaan. Ya, nyeh takut sing lulus ujian UAN, UTS dan lain sebagainya. Aku di pura atau di sekolah ada nak kéné, ada nak kéto. Nika surup artinya né psikologis kejiwaannya terganggu. Kadi wau, kalin kén kurané utang liu dan lain sebagainya, kesurupan, tapi makelo-kelo ngaku kerauhan. Élingang, surup artinya né lupa akan sesuatu hal. Nika nak dadi pelajin. Yén nak seken kerauhan déwa, segala sesuatu hal apapun yang dilakukan pasti ingat, pasti sadar. Kerauhan nika klasternya dibagi tiga. Kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning persanak, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning perencang. Persanak, perencang, masolah, nyemak keris, nyemak api, matebekan. Salah satu. Yén kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, matetangisan metawi dia semua sadar, namun tidak bisa mengendalikan akan apa yang dia hadirkan. Beda dengan nadi, nadi tan kerauhan sida ucap, apa yang hadir bisa dikendalikan, apa yang dilihat bisa dikendalikan. Nika nadi, sad guna, sad rasa, dasa bayu, dasa guna, telep ring sajeroning angga sarira, betel tinggal wastan nika, élingang. Yén wénten semeton niki terus kerauh dogén, jero prajuru, dané jero mangku, buatkan dia SOP wajib lapor. Cara masuk, ban, oh, nang kocong, nang wayan, nang kelor, demen kerauhan, jani kéngkén. Takonin malu, yan ada masalah, sing. Men kanti sejujur-jujur sing ada masalah, takonin keluarga terdekat, ada masalah, sing utang piutang dan lain sebagainya. Dan kalau dia sudah menjawab tan, purnama Kajeng Kliwon Tilem terkait dengan Pura Kahyangan Tiga yang ada di Lebah, wajib lapor. Udah bulan, udah 6 bulan, purnama Kajeng Kliwon Tilem terus wajib lapor. Yén bolong absené, pertanyaan. Ke pura kan kapah, kaplak lacur, odal cepok langsung kerauh, nak ada apa né, Yan? Awig dué né pemaosang SP1, SP2, maboreh tembok, cat ampun. Kemudian né besik dua bang wug désa pakramané. Tetapi ketika sampun diproses, purnama Kajeng Kliwon Tilem terus sampai modalan, mawintan, mabersih, mabayuh, sami sampun, nu masih kerauhan, nika kabaos keselang, kelancuban. Terkait dengan karma si orang tersebut. Niki wénten klasternya, wénten istilahnya né, istilah bahasanya nika wénten perbedaan-perbedaan. Nah, niki perlu dipahami semeton sareng sami. Nah, yéning sampun iraga ngerti ring sajeroning geguat punika, niki kabaos Karang Tenget duén linggih Ida Betara ring Lebah, sayuwakti pingit akena. Ampun iraga ngraosang liak né sing tepuk, liak punika wantah iraga. Nyén ja marah dogén, uyut dogén to beliak. Ten wénten sastra ket kejani titiang ngrayang, liak adalah titik-titik sing ada. Ada nak ngraosang liak linggih ing aksara, liak, liak lenga ing aksara. Yén cara tiang aluh liak to sipat. Nas liak iba gong, sipat. Nyén ja ngelah keneh gedeg, nyén ja ngelah keneh iri ati to beliak. Élingan, asal marah ké jumah mémé ajak bapa liak betul. Dalam artian tanda kutip liak marah dalam tatanan napi. Nika dipahami. Nah, yén nika tidak dipahami, ampurayang. Nah, mangkin semeton sareng sami ritatkala calonarang angkat wenang patut iraga jumbuh nyapa kadi aku, napi mawinan mapan konsep tatanan calonarang nika ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Calonarang dalam tatanan upakara banten mawasta caru. Caru nika artinya harmonis, cantik. Tujuan anak macaru, pang nyidang iraga ngruak buta lan kala pang dadi ya déwa. Sing macaru, sing kéngkén, kéwala dengan syarat. Da gedeg. Sing maagama, sing masembahyang, sing masalah, dengan catatan da gedeg. Ning, da maagama, da mayadnya. Telu gén bapa ngidih, rikaya jalan berat, Kak. Besik gén bapa ngidih, da gedeg. Sing lapis da gedeg, kalin kén kurené da gedeg, kalin kén tunangné da gedeg. Nika inti sari daripada agama. Agama punika agem-ageman. Salah satu metode yang mengikat kita mamarikosa untuk menjadi lebih baik. Nika agama, yén ada nak ngorang maagama, yén ada nak ngorang ngiring, kéwala perilakunya gedeg dogén, nika nénten ngiring, miring wastané, élingan. Ngaten nyén ngaku dadi balian, pemangku, dadi jero, dadi napi ja, yén suba kesehariané gedeg gén. Sing bejero nika, apan jero nika jeroan daleming sarira, artiné suba telep, patuh kén busana poléng, jelé melah suba atep, sing dadi bin ngitungin pisagané tidong-tidong, nika jero wastané, jeroan. Ngiring artinyané iraga memuliakan diri untuk menjadi lebih baik. Nah, yéning sampun iraga ngerti tujuan calonarang té ngrereh sahanan buta lan kala pang dadi ya déwa, ritatkala calonarang luih pamargi calonarang duéné wénten kapiuntat panyamlehan. Luih pamargi nyamlehan madasar ban kucit butuan. Manut ring sajeroning katatuaning yama tatua duéné, kucit butuan sat waluya marasigana. Nyén ja bisa ngeliak dini, ah, sampun. Kéwala kadang-kadang makucit butuan, orang bas ngelebihan nyemak gaé, padahal nika adalah tujuané nekeng minakadi genah linggih Ida Betara. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ngajeng, ampurayang calonarang dadi merekak. Kéwala merekaké pang nginutin sesana, nginutin gekuat, sing dadi ngawag merekak. Liak mai yén sing ngidang jani bén mani, bén puan, bén telun, bén pidan ja dadi amah. Au yén terus seger, panak cucu jumah kurenan patuh hitungné. Yén sing patuh hitungné nyén nanggung panak kurenan jumah. Sing ten ana wong swastianulus sing ada lemah sakti, sing ada lemah bisa, saja di gumi, nak nu cunguh marap tuun. Kéwala ditepengan calonarang kangkat, wenang iraga wénten geguat, sesikut, sesepat. Napi sané undang, sahananing ané luh nesti neranjana, ugig ring sajeroning pamargi, sungsang ring sajeroning pamargi, mamati-mati wong tanpa dosa, angawé ala, angawé biuta, angawé uru-ara, ning aé jelék pokokné dadi atag undang. Nguda orén, orén ya mai, saja sing watangné polos. Oh, kéto ya né, nyabuk apa sing? Orén ya mai teka, pangerti alit-alit niki. Men sing ngidang watang, nyén né negan mara. Oh, sing nyak né negan, nyén né ngaba baleganjur, obor mara. Nika pintonin. Men sing ngidang mara ngemenek-menekan. Cén dané jero mangku, ngemenek-menekan, manggala. Ngudiang kunyang orén Pak Mang mintoné ngalih rasa. Rasa nika mangda madasar ban lascarya tunggal tanpa tanding, saja sing semeton panjak di lebah, bakti nunggal kén duén di lebah. Kasing dik-dik sakit ngalih balian pisaga, betara né jumah kat kutang. Élingan. Ki simbol. Simbol wenang patut dipahami secara baik dan benar. Mangkin yén ngundang dengan bahasa biasa, liak sing nyak teka, sira sané uning ngundang liak tiang dot melajah. Mapan manut kadi ketekan pamargin Ida Hyang Pulutuk, Ida Hyang Pukuturan, manusa di jaman Kali Sengkara sing ngidang nunggalang jenana, mapan wénten. Sangkaning punika wénten banten, bebaat angonten, banten simbol ngundang atag sananing napi tetuekné. Wénten segan, wénten caru, ngundang buta, ngundang kala, ngundang desti. Banten sampun siaga, mangkin sang sapasira sané wikan ring lebah. Oh, kénten mangkin. Sira sané ngwikan ring sira nyana ring lebah, sané ngulik ring sajeroning sastra, melajah, meli utawi panugrahan Betara. Pang sepalan saja sing masyarakat damuh Ida Batara ring lebah, subakti nunggal kén linggih Ida Batara ring lebah. Niki perlu sebuah dedikasi pengabdian. Yén ten bani tiang ngetoh ngurip dini, yastun tiang lengjoh. Sing ada nak sakti tiang meserah ring duén di lebah, mati ya pamanggases ulian sangkaning suécan di lebah, idup ya manggases ulian sangkaning duén di lebah, nyén ada nyak seken cindih ring duén ring lebah. Sira sané saja subakti. Tiang mataken, yén saja seken subakti, ané api malih demen cuah cauh mriki jebos. Alih jab di sema to jani, aja sing bani kadidian. Koné demen munang liak, koné demen cuah cauh. Koné demen mabo arak kemu jani cinayang kén sesuunan, napi cingak da malaib. Artinya né punapi? Niki, niki lan niki pang saja. Nyatuang subakti kéwala iraga maprilaksana sané nénten patut. Nyatuang subakti kéwala iraga nu paling kabiakparan dadosnyané. Ngiring. Sahananing aneluh, anesti anaranjana, ngelah ring sajeroning aji pangugegan, sabetén tanah saduur langit, tiang ten naneng atag liak saduur tanah sabetén langit, nuk pangliakné to. Kemudian sabetén tanah, atala, witala, tala-tala, sapta petala. Munang saduur langit, kanti alam kabrahmana loka, ada panugrahan Betara né iring dini, kéwala ugig pamargin duéné. Wantah kagamel ring tepeng jani antuk duén Ida Sugra Dalem Pét Ida Ratu Gedé Mas Macaling sané katitah antuk dalem. Ada dini né mapica kéto kéwala ugig. Ki dados pintonin. Juru tegané dados. Kang gambalé dados. Napi malih? Manggala tiangé dados. Dané juru mangku tiangé dados. Pangayah arep tuet, lebahé dados. Yén kaon sangkaning pasaja tiang nyilur urip. Denyah da takut kén dalem lebah, tindih baktin kén dalem lebahé. Élingang, pang sing iraga nyatua ngedig tangkah subakti kéwala iraga sing saja, bakti tulus ring duén dalem lebahé, ring wewidangan Kahyangan Tiga lebah. Ngiring, napi malih kerauhan, malih jebos, yéning wénten sané kerauhan tan memiliki legalitas, tan ngelah SIM, tarik-tarik napasnya lho nggih. Lek atié. Oh, yén kerauh ada nak nyangkuak, yén mleglet tas kamané lek atié. Sosmed nyemak viral tenan lek atié. Ingat to. Nah, jadi paparasi nak liu niki kudang kamera niki menjepak kerauh raga ulian terlena dengan pementasan punika kerauh raga jemak sangkualé. Baju keles, kebaya keles, kaman melepet, ané nolih dong suba demen jak né nyangkuak. Kan énten. Hati-hati. Nyén ngranang kerauh nak iraga tidak bisa mengontrol dengan semua itu. Élingan. Malih jebos, éling-éling pikayun duéné. Di gumin anak lek ati kerauhan, pang sing sangkaning raga rered kaprabawan linggih Ida Batara. Ngiring, kerauhan sampun, ngatag léak sampun, pemahaman calonarang sampun, mangkin wénten jan banggul Ida. Sané kabaos pemangku. Pemangku saluir ring sajeroning Kahyangan Tiga utawi setiosnyané nika pinaka gegelaran Sang Sangkul Petak, rare angon, orang yang disucikan, yang disinggihkan, sudah sepatutnya dijaga secara baik dan benar. Sing dadi jero mangku pin perintah kena sing ngelah SIM. Contoh, kerauh di pura kat perintah mangkuna, sedangkan né kerauh punika tidak memiliki legalitas. Contoh, mangku muput nang karya, kat orang bantané kuang ten dados sasapunika. Élingan, kita harus berani dan belajar untuk menghargai sesananing Sang Sangkul Petak. Karena nika pinaka duén désa. Yén sekalane raga tidak menghargai, berat kasusnya. Nah, asapunika titiang matur ngiring semeton sareng sami ampurayang. Tumedun mara wonten ingkang Gunung Agung, mara wonten ingkang Catus Pata. Paweh panugrahan Prajapati Gandamayu. Wah, ngelah canang ané luh, Honesti Neranjana, Desti, Ugik, amati-mati wong tanpa dosa. Nah, luih kanang panugrahan wenang pinton pada centoga kena kawiasnyanan kawisésan. Napi ja gegelar jero wé durus. Alit-alit duéné makasami damuk Ida Batara élingang niki pamargi pingit. Yén tan percaya budal né mangkin. Wus sasapunika mamargi ring jalur niki dados makipek ka belakang, pelit kamana duur entut déh. Yén tepuk da malaib. Yén tan mabukti kesét kuping tiang, tiang ngantosan. Ingat. Kéwala makasami punika kesiapan mental. Yén dot melajah peteng, iraga harus berani meteng ngawak. Yén dot raga harus berani wanén, harus berani wanén ngawak. Ke? Atur titiang ring semeton makasami suksma, menawi wénten iwang, lungsur geng pangampura, pungutan ngatur, semeton tanah, seduur langit, luih kanang panugrahan Batara kaki ngelar, mamati-mati wong tanpa dosa, pintonin, kados. Suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, ngiring mangkin iraga sareng sami nyaga nglestariang seni adat dan budaya duéné, sampunang ampah, sampunang campah, sampunang aja wéra. Yén dini iraga sing bisa menghargai cuah cauh, iraga purun kén linggih Ida Batara, artinyané raga adalah léak itu sendiri. Suksma, Om Santi, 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 Om. Niki dawakan niki ring krama banjar, mangda nampek niki. Iken margi kita iki nggih. Jero Pecalang, Baléran Rajapati, jadi kita saya. Nggih, ring Sekar Gong niki, mangda nabuh niki. Nggih, rarisan. Angkat, angkat, dumun. Napa, napa?